Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan IFC-faili kirjeldamist nii nagu see paistab tavalises tekstiredaktoris. Ehk siis IFC-fail on avatud tavalise notepadiga ja püüame mõista selle faili struktuuri selleks, et vajadusel või soovi korral teha ka selles failis mõned täiendused, parandused, muudatused. Me oleme rääkinud siiamaani üldinfosektsioonist hiide, me oleme põgusalt vaadanud ka data-sektsiooni ja pööranud tähelepanu, mis moodi on siin defineeritud ühikute süsteem. Lisaks sellele on üsna oluline, no ütleme siis oskus IFC-failiga ringi käies ka see, kuidas me vajadusel saaksime muuta näiteks koordinaatide alguspunkti. Ehk siis seda me võime nimetada nii-öelda globaalseks nullpunktiks hoone mõistes. Me võime nimetada seda ka hoone nullpunktiks ühesõnaga punktist, mille järgi koordineeritakse kõiki erinevaid mudeleid omavahel. Ehk siis eesmärgiks võib ju olla see, et meie erinevad partnerid teevad erinevate tarkvaradega, no näiteks siis arhitektuurse mudeli, konstruktsioonimudeli, eriosade mudeli, planeeringu. Ja nüüd ühel hetkel nendest kõikidest erinevatest tarkvaradest eksportitakse välja see IFC formaat ja püütakse nüüd need omavahel kokku sobitada nii, et nad ka tõesti kattuvad ühes ja samas koordinaatsüsteemis. Samas me teame seda, et tihti peale hoone juures me projekteerime nii-öelda hoone nullist lähtuvalt. Ehk siis väga tihti me ei kasuta seal tegelike koordinaate. Samas planeeringutes jällegi kasutame. Ja seetõttu tulebki ette olukordi, kus meil on vaja need asjad nüüd omavahel koordineerida. Sõltuvalt nüüd jällegi sellest, millisest tarkvarast on IFC-fail välja saadetud, me peame teadma mõningaid parameetrite nimetusi, mille kaudu siis defineeritakse see üldine koordinaatide, no ütleme nullpunkt, mille järgi kõik objektid oma lokaalsete koordinaatidega siis joonduvad. Nende parameetrite all ma mõtlen just neid samaseid nimetusi, näiteks IFC Direction ja IFC SI Unit ja nii edasi. Need, mis on siin suurtähtedega kirjutatud. Võtan esialgu näitena Revitist välja saadetud IFC faili. Ja see keskne parameeter, mida ma peaksin sellest failist otsima, teen seda Ctrl F-iga, on IFC Site. Kui ma klikin nüüd Find Next, siis ma näen, et leitakse mulle rida, no see on hetkel siis sellise numbriga, veel kord selle numbril ei ole nagu selles mõttes mingit tähendust, mõnes teises tarkvaras ja failis, projektis võib see olla hoopis midagi muud, aga ma muuhulgas näen, IFC site kannab endas alamparameetreid. Alamparameetrid on siis talletatud siia ülakomade vahele, nüüd mul peab olema siin eelteadmine, kuidas ma leian üles nüüd sellest jadast selle viite, kus kirjeldatakse hoone põhikoordinaate. Selleks on IFC site parameetrite rivis kuues parameeter. Ma loen 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Ja saan, et selleks numbriks või viiteks on 3, 7, 8, 8, 4. Siit ma liigun edasi. Ma vaatan ja otsin üles, kus see viide on. See on siin. Ja nüüd on siin IFC Local Placement. Omakorda ma näen, et teine on jällegi viitena kirjas. 3, 7, 8, 8, 3. Ma liigun edasi. 3, 7, 8, 8, 3. Ja ma näen, et selle parameetri nimetus on IFC Axis. 2 placement 3D. See ongi nüüd keskne koht, mis omakorda kaasab endas nii koordinaadid kui ka pöördenurga. Teatavasti ju meie hoone mudel võib olla pööratud koordinaatidega, mitte tegeliku põhjasuunaga. Ühelt poolt ma saan siit kätte esimese väärtusena 37879 parameetri nimetusega IFC Cartesian Point. Antud juhul ongi selle projekti juures see niinimetud globaalne nullpunkt sellistel väärtustel miinus 19, 823 ja miinus 18, 808. Meenutusena selles failis oli meil ühikute süsteem millimeetrites, mis tähendab siis seda, et meil on selline globaalne nullväärtus miinus 19,8 ja miinus 18,8 meetrit. Ja kõrguslikult on ta nulli peal. See on siin hetkel nullväärtus. Lisaks sellele on mul siin ka viide 37881, mis paneb paika mul just nimelt selle koordinaatelgede pöördenurga. Aga sellest juba edasistes videotes, kuidas me saame seda redigeerida või hoopis defineerida. Mitte kõikides tarkvarades, kui me ekspordime enda mudeleid, ei ole parameetrit nimetust IFC Site. IFC Site on üldjuhul tarkvarades, mis on hoonete projekteerimiseks mõeldud. No näiteks Autodesk Revit. Kui ma nüüd aga lähen AutoCAD-i põhisesse eksporti ja püüan siin Ctrl F-iga otsida IFC Site, Find Next, siis ma saan teata, et sellist parameetrit siin ei eksisteeri. Seega ma pean nagu nende koordinaatide lähtepunkti teada saamiseks mingisugust teist loogikat kasutama. Ja tegelikult see teine loogika
on väga hästi peegelduv sellest eelmisest näitest. Sellest näitest, kus me peale IFC site kuuendat parameetrit leidsime ennast asukohas IFC local placement. Me peaksime otsima seda parameetrit. Samas paneme tähele, et selle parameetri IFC local placement, kui ma panen selle otsingusse ja ütlen find next, et selle võib leida väga erinevatest asukohtadest. Võtan veel find next, nüüd mul on rida 263 juba, võtan veel find next, 425. Sõltuvalt faili mahukusest ja seal olevatest objektidest ma näen, et neid on terve rida, kuna nende läbi defineeritakse ka lokaalseid koordinaate, pöördenurkesid. Seega mina pean leidma üles selle globaalse variandi. See globaalne variant on üldjuhul esimene, mille me leiame data sektsioonist ja näiteks selles failis on ta siin väärtuse juures 73, IFC local placement. Ma nüüd liigun täpselt sama loogikat jälgides edasi, viidatakse 80 peale, ma näen, et 80 on IFC axis 2 placement, mis kirjeldab mulle veel kord koordinaadid, viitega 76 ja järgnevalt on kaks trelli. Need kaks trelli tähendavad seda, et need ei ole defineeritud või viidatud. Viimane trell näiteks ongi mõeldud selleks, et me saaksime defineerida selle pöördenurga. Aga 76 juurest me leiame, et IFC Cartesian point on siin 0, 0, 0. Nüüd järgnevates videotes me hakkamegi vaatama, mis moodi me saame redigeerida neid parameetreid. Selleks, et enda IFC mudelit nihutada mõnda teise koordinaati või pöörata näiteks järgima tegeliku põhjasuunda. Ka kõik objektid, mis on üle kantud IFC faili, on defineeritavad siis erinevate alamparameetrite kaudu. Näiteks kui me räägime tahkudel põhinevatest objektidest, kasutatakse parameetrit IFC face. Samas kui ma vaatan jällegi Revitist välja saadetud IFC faili, siis siit ma leian ka näiteks komponentide põhiseid ridasid, ta on IFC wall. Ehk siis siin on see niimetatud ehituskomponent üle kantud IFC faili selliselt, et seda mõne teise tarkvaraga avades ta ka oleks ära tuntav kui seina objekt või ukse objekt IFC tool. Need kõiki parameetrid ja kirjeldusi ja see, mis moodi on see defineeritud, mis on need alam parameetrid võimalused, seda kõike saab vaadata ka IFC formaati haldava organisatsiooni veebilehelt Building Smart. Mul on võimalik liikuda siin ja valida välja see IFC formaat, mis mind parasjagu huvitab, näiteks IFC 2x3 ja seejärel leida siit üles see niinimetatud help file online access to HTML, mis kirjeldab kõiki neid parameetreid. Aga mul on võimalik mõistagi ka googeldades leida üsna lihtsalt see parameeter, näiteks IFC site, panen enter, googeldan ja üsna esimesi vastuseid üldjuhul annab mulle ka Google selle parameetri definitsiooni IFC site ja mis moodi on see struktureeritud ja mis moodi saan ma seda ise redigeerida, milliseid alamparameetreid defineerida või muuta. Ja sellised kõik need parameetrid või parameetri nimetused, mida me leiame IFC failist.